Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем! Эсир ҫырса янӑ саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ юратнӑран кӑларма пуҫлатпӑр. Пӗрремӗш саламлӑ ҫырупа паллаштарар-ха. Тулта ӑшӑ та хӗвеллӗ ҫурхи кунсем тӑраҫҫӗ. Пирӗн ҫемьере те питӗ пысӑк уяв. Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кинчер ялӗнчи Галина Ивановна Игнатьеван ака уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна ҫак паллӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр, вӑрӑм кун-ҫул, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Пирӗн юратнӑ анне, асанне, кукамай, ватӑ кукамай 1927-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхнӑ, ял ачисемпе пӗрле вӑрҫӑ нушине те сахал мар чӑтнӑ. Тӑван колхозра ырми-канми тӑрӑшнӑ. Фронтран усал хыпарсем илнӗ хыҫҫӑн хӗрарӑмсем тӳнсе кайса макӑрни, лаша вырӑнне вӑкӑр кӳлсе вӑрмантан вутӑ турттарни, выҫӑлла-тутӑлла колхоз уйӗнче ӗҫлени халӗ те асран каймасть. Ашшӗ Арманов Иван Васильевич вӑрҫӑ пуҫлансанах Мускав хулине сыхланӑ ҫӗре тухса кайнӑ. Вӑрҫӑ пӗтнӗ хыҫҫӑн та вӑл хӳтӗлев заводӗнче ӗҫленӗ. Пенси тӑхӑрҫӗр 47-мӗш ҫулта кӑна киле тӑван ачисем патне таврӑннӑ. Амӑшӗ Елена Трофимовна 1942-мӗш ҫулта Окопсем чавнӑ ҫӗртен йывӑр чирлесе килнӗ хыҫҫӑн сывалайман. Пилӗк ачине тӑлӑха хӑварса пурнӑҫран уйрӑлса каять. Вара 15 ҫулхи ҫамрӑк хӗрача икӗ йӑмӑкӗпе тата икӗ шӑллӗпе кил хуҫи вырӑнне тӑрса юлать. Вӑрҫӑ пӗтсен хурт-хӑмӑр ӑстине вӗренсе тухнӑ. 1953 ҫулта Галина хӑйӗн пурнӑҫне Игнатьев Валентин Игнатьевичпа ҫыхӑнтарать. Вӗсем тӑватӑ хӗрпе икӗ ывӑла юратса пӑхса ӳстерсе ҫынсемпе сӑпайлӑ пулма, аслисене хисеплеме ӑс-тӑн парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Анчах атте йывӑр чире пула пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Хуйхӑ темле йывӑр пулсан та пурнӑҫ малаллах шӑвать. Кашни кунах савӑнмалли, хӗпӗртемелли тупӑнсах пырать. Акӑ аннен ҫуралнӑ кунӗ хыҫҫӑнах унӑн мӑнукӗн, Валентинӑн, ака уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ. Эпир ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, ҫынсемпе сӑпайлӑ, ҫӗршыва усӑллӑ ҫын пулма сӗнетпӗр. Ӗҫсӗр ларма хӑнӑхман пирӗн анне пире яланах пулӑшма тӑрӑшать, ырӑ канашпа, ӑшӑ сӑмахпа хавхалантарать. Ҫулла пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет, хурт-хӑмӑр ӑсти пулнӑ май ывӑлӗпе кинне тӗрлӗ паха канашсем парать, хӗлле вара алӑ ӗҫӗ тӑвать. Ялти тӗнчери хыпарсемпе кӑсӑкланать, кашни мӑнукӗ пирки ыйтса пӗлет, пулӑшма тӑрӑшать. Вӗсем вара сахал мар унӑн ҫичӗ мӑнук тата 11 кӗҫӗн мӑнук. Ӑҫтан вӑй-халӗ, чӑтӑмлӑхӗ ҫитет унӑн, пурне те вашават, хапӑл туса кӗтсе илет. Юратнӑ аннеҫӗм, ҫӗре ҫити эпир сан умра пуҫ таятпӑр пире кун-ҫул панӑшӑн, ҫӑкӑр-тӑваршӑн, ура ҫине тӑратнӑшӑн, кӳршӗ-аршӑпа, тӑванӗсемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ӑс-тӑн панишӗн сана тав тӑватпӑр. Тен, сана тепӗр чухне кӳрентернӗ те пулӗ, тен, ӑнланман, тен, сивӗ сӑмах каланӑ та пулӗ, пуриншӗн те каҫару ыйтатпӑр. Аннеҫӗм, сана ҫак ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, эпир санпа мухтанатпӑр, эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Утас ҫулу анлӑ та такӑр, тумхахсӑр пултӑр. Чир-чӗр сан ҫумна ҫыхланмасӑр аякран иртсе кайтӑр, канлӗ ватлӑх пултӑр. Кил-ҫурту ачасемпе хаваслӑ сассисенчен ан татӑлтӑр. Вӗсем хавхалантарса пулӑшса пынипе тата нумай-нумай ҫул пурӑнма пултӑр. Аслӑ Турӑ сана чир-чӗртен, инкек-синкекрен упраса, пулӑшса, сыхласа тӑтӑр. Ӑшшӑн юратса саламлаканӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Тӗрӗс мар пурӑнсан тӳрӗ ҫултан пӑрӑнсан. Пурнӑҫри йывӑра ҫӗнтерме пӗлмесен тулашмашкӑн килетӗн пӗресӗр кӑна. Тур пӳрни ҫитмесен ачасемшӗн тесен эс паратӑн чунна ҫӑкӑрма тӑварна пуринчен лайӑххи эс юратнӑ анне ҫуратса ӑс парса ӳстеретӗн пире сан хавшак чӗрӳне кӑмӑлу ӑшшине манас ҫук нихӑҫан асӑмра ӗмӗрех. Сывлӑх сывлайӑх чух юхмасассӑн куҫҫуль мӗншӗн-ши пит сайра асилетпӗр сана тимлӗхе ҫухатсан ҫилленетӗн те пуль пурпӗрех каҫаратӑн пире Турӑ пек пуринчен лайӑххи эс юратнӑ анне ҫуратса парса ӳстеретӗн пире сан хавшак чӗрӳне кӑмӑлу ӑшшине манас ҫук нихӑҫан асӑмра ӗмӗрех пуринчен лайӑххи эс юратнӑ анне ҫуратса парса ӳстеретӗн пире сан хавшак чӗрӳне кӑмӑлу ӑшшине манас ҫук нихӑҫан асӑмра ӗмӗрех. Тепӗр саламлӑ ҫырупа паллаштаратпӑр. Эпир хамӑр ҫывӑх ҫыннӑмӑра юратнӑ аттене Василий Алексеевич Алпарцева ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ака уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче вӑл 70 ҫул тултарать. Атте 1949 ҫулта Елчӗк районӗнчи Таяпа Энтри ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Виҫӗ уйӑхра чухне унӑн амӑшӗ сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлса каять. Амӑшӗн шӑллӗн ҫемйи тин ҫуралнӑ пепкене усрава илет. Вӗсем ӑна тӑван ывӑлне ӳстернӗ пек пӑхса ҫитӗнтереҫҫӗ. Мӑнсакӑр тултарсан 1968 ҫулхи ноябрьте вӑл салтака каять. Германири Магдебург хулинче ҫар хӗсметӗнче пулать. Совет ҫарӗн рядовой отличникӗ ята тивӗҫет. Салтакран таврӑнсан пӗр ялти хӗрпе, пирӗн аннепе, Валентина Павловнӑпа паллашать. Анне ун чухне Шупашкарти текстиль фабрикинче ӗҫлесе вӗреннӗ. 1971 ҫулхи сентябрь уйӑхӗнче вӗсем пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. 30 ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑннӑ. Анчах йывӑр чире пула 2001 ҫулхи июль уйӑхӗнче анне ҫак тӗнчерен уйрӑлса каять. Пирӗн чӗресенче вӑл яланах ырӑ кӑмӑллӑ, ӑшпиллӗ юратнӑ ҫын. Пирӗн атте пӗр ӗҫе парӑннӑ. Вӑл тӗрлӗ предприятире водительте ӗҫленӗ, ҫынсене илсе ҫӳренӗ. Унӑн ӗҫ стажӗ 40 ҫул ытла. Мӑшӑрсӑр юлсан 13 ҫулти кӗҫӗн ывӑлне пӑхса ӳстернӗ. Пӗчченех хуҫалӑх тытса пынӑ, ӗне те сунӑ, ҫӑкӑр та пӗҫернӗ. Халӗ вунӑ ҫул тивӗҫлӗ канура. Тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр сана, атте. Тӑлӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу. Яланах хаваслӑ та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пирӗн тӑван кил ӑшшине упраса нумай ҫул пурӑн. Эфира илемлӗ юрӑ лартма ыйтатпӑр. Салампа ачисем, ҫывӑх ҫыннисем. Атте, анне, эсир пире ача чухне юрла-юрла сиктернине эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Тавах сире. Атте, анне, эсир пире ӑс панине телейлӗ ҫул пилленине эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Тавах сире, атте-анне, эсир пире вӗреннине. Ыр кӑмӑлпа ӑшӑтнине эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Тавах сире, атте-анне, эсир пире сыхланине. Чун-чӗререн юратнине эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Ҫывӑх ҫынсене саламлама ан манӑр. Ырӑпа ҫӳрӗр. Тӗнчере.